хэлбүгүр ванауна. Энг үлэн хасават дэгнагам ачыгдип ыглана дэян. 2002 илэн айынна йоллошлон милэн өйе гэлэмдэ үдүн күрш өрдіптің чайнығым шақырдадық қойыптың. Вай, ей, оған сүпіксер қошылырыны үйдің өттір кәт келін дәмей? Әй, әлей, инні мен жолышым оған сүпіксер қошыр болды мүй? Хейдігі жытағы төрттік иваларды мейхмантыры өйлер мүй? Түкөт! Түкөт! Қақырды, ялыңыз мұдым сен мені қақыз көксі өтсі өйді. Ялыңыз яң, әлей, мен сені елірмұруны әлетчек көлян. Мен сен аттепені әлетчек көлян. Бұл күшшір, күшшірлі енме саңа. Мен яңды шозағы соққан көркөзді. Я қайтармыш ата өзің денмеді. Инні саңа қайтармыш атаңдан пайда жоқ. Елейіңі ұржаң чының олса, телевизорың үстіне мантафонғам сесін қатыл. Йоқсам қамчы дегіме әкәдін жады зайлап қиғырын олин. Қамчылының ұсымаз болады. Әй, сен әй, сен мен үстімден ұлшық болаң? Я, ата-бабамдың ғалын дұрры. Дұр, дұрры ата-бабын қам болса, түрмеді өзің жұға тұрмады барсын. Әй, сен әй. Қалқын, қалқын. Ха. Әссәләу малекім. Әй. Егілік бұл. Қалқын, қалқын, алты айдың біргедік аяғының әдіп сапағыны кетші. Еңім аяғының дегінің ет бен ұлы менің өрін. Қапақ бері бәрігін. Оны бұттыршым нәхелі, оның әмейх маң сатсақ басына сағыр. Елін болсаң кәч? Әй, еді қалқан қалқан. Қалын ош болдым. Қалқан қалқан дейін ә? Мен тағы табадырды яшын ағам той тұт дейін. Ооо, Аллах жаңын. Оғыл, ә, оғыл. Әй, оң болсын. Қалқан носым. Тойы келмеді сеңіп тойды көрім жоқ дейді маңа. Қалқан кедер, еңі өп тойына. Ай, қалқан қақа, айтма тойы біле бар малы. Отыр, отыр, қақма жүзіп тұр, дадық кедер. Қақма сезек болса, тойымы да баша бәрі жамызан. Келінеді, тойы сенім үтмелісің. Еңнен... Не тип болса. Еңнен тойы ярамаз. Кем-кемден ұрап, шекіліп бар яң деңі. Ағамжан, еңімі құрай аңыммай? Әдеп берен, әлейлің мауылығы жүдір. Қалқан қақан, бір ақыл берен. Ақылың атаңа бер. Оны ертір машинызы құрай бер әсәт тойы. Әй, ақмақ, шашау, дүді. Сен ағың әппіз оғын өре әдейіп, мен шынның шоңы тақты бағдыр тойы үдерінмей. Аян кетчек деймедім, қалқан қақа. Дейдім, тойы кетчек дейдім. Тойы кетчек дейп, еңгенден 1-2 миллион манат жан тойы ұрып, кедерін түөлеліп, шәрі қашы шәрдің әмеденім сен қоғыл ең. Емі әкейіп шекерін, сен тойы дәрін, емін дейді жалам. Тойы башладық мұшан маған? Башладық. Башан болсаң, Қана ол, ұры түнің. Оны тойын құтты қолсын. Кей оған кес партаңа. Келіне жәңмен әдеп тапағы башылайыз. Оны ертір машинды жоғыра бер әсәт тойын. Әй, ақмақ, шашау, дүді. Сен ағын әппіз оғын өре әдейіп, мен шынның шоңы тақты бағдыры тойы үдерін. Аян кетчек деймедім, қалқан қақа. Дейдім, тойы кетчек дейдім. Тойы кетчек дейп, еңгенден 1-2 миллион манат жан тойы ұрып, кедерін түөлеліп, шәрі қашы шәрдің әмеденім сен қоғыл ең. Емі әкейіп шекер, сен тойы дәрін, емін дейді жалам. Хай, шаммышым, нәлеттің шымың ер шағарлы етәнім. Той деп келенің әбілімлі абатын бейбад етсеңі. Әй, мел ғоның өйрек. Әй, әлей, дәріме, ақылзы бол, ау. Әлі жан ақылзы болдыңы. Сен әмін өз әрің әлгі төзік көлең ойын еттім, ау. Алмы тоғар әтчек. Маңлендің сейп алыжақ. Гүммөл, гүммөл ұстайдың қараңы сайлы. Қайтыпшы көйікке айлады қарызың көр көзаймағын. Әй, келбейм.
Ой, мен мұрқары маңлы ей, мен келіңейді оғылымың хатиріні қапиңді қырнап қолым, оғдың мүлің еріп көнің мүлін шықтым. Ай, бол ялай. Бір деңе үкі қайтылыды нәлірін. Селбе. Өз ясым мүлін қапиңі сұғылап, қары сатсым мүлін өйіңі сөпірдім. Ойнетті қау. Еледі Бар өз перпекірлің әнна, бөй саңа тағы өрің әнна. Перпекірлің әнмай. Бар нәм, сен ме сен халет мен тойырдың, халет тойырдың мені. Ай, тойыр өтмез өп қолпы. Бар өт. Әй, сен нәм ішіп бөрсің бәрді. Ай, қалқан қақа, жан таймы қалдырттырын, ай. Қалқан қақа, бөй едіп тапаның етсенің бідің аярламыдыр, ештіремен Бұлау ғазағыз құмғалығын! Иваладым бұның тұр. Келе, ұшасын ағатын. Оңға белі көзілім әлі кесі болды, сөйәді ұтнап, харамлы етіп тұр. Езет? Доғылыңының құтты болсын. Сағ ол қақыңа мұтлы далын әмі.